paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Enteng, itay pa'y ngagtataul dagiti aso. Ingkaman kitaan no asino ti tataulan da. Siguro bisita. Hey! Salaki! Hey! Anda kayo magayab. Ipakadak ko ma. Dumawatak man iti bulong ti marunggayaw. Nakaalakan nga ita nga ipakadam. Basit laang matoy inalak, Kapitan. Idengdeng ko laang. Ay, si kansa mo tinang tukol iti nga day tamarunggay may. Ay, saan mo't Kapitan? Ay, Italaang ay mayak di mawat. Ay, namari, agmula kayo nga tapno saan adumaw dawat later aramidin yaw. Asino jay tinaulan dagiti aso? Ay, tayman ko marim asadot nga agmula. Asino? Ni Marituyang di mawat manen iti bulong ti marunggay. Ay na, sinursurnan samot amin ang akaaroba at mawatan. Ay, di lang mabain. So nga ron ngay bagakan ko nga agmula mo't. Ay, kasano ama kamula kat inaldaw mo't amapan makisugal? No saan, mapan makichismes. Ewan nga ron. Intun ko, umay dumaw dawat, tararamidin na. Marwa menday jay atuyang Ay, inungtam ko Maray, gumatangak man iti sardinas. Mabit laang. Dayta. Awan ti basayt, Maray. Kabasitan daytan. Di kumapay basbasayt. Ay unay matan. Awanan ti kabasitan. Isagpaw ko laang di marunggay adinawat ko kada Kapitan. Na, dinawat mo pa'y gayam dayta marunggay. Agmula ka mo ngamin Kay mulmulak nga raw, agtubtubo pa'y laang. Rumbang laang. Takababain, no dawat ka dawat. Lumabasak pa, inanatuyang. Wan, kwaraw. Nay, agmulmula kayo manay. Ay, wan atanay. Mabain akon nga agkaradawat iti marunggay kadagiti kaaruba. Iso ang nagmula akon iti adu ang marunggay. Kanagtarakan kayo mutan iti agduduma ading wanyaw. Ay, wan day ta talaga ti aramidot. Tamababain akon kwaraw. Kwarog, makisugsugal ka di pa'y ni Marituyang. Diyak mutan makitkita iti sugalan anday. Ay kat nasaya at anuin sardeng nan ti makisugal. Kanayon ko amalabsan iti paraangan da nga agmulmula. Mayat no kasta. Kunana amabain kanon adumaw dawat. Isong agmula mutan. Nagapwa Marituyang. Ije balay dagiti daduma ako kumaray, maray. Kahit anya day taawit mo ngay. Di mawatak man iti imulak anateng. Ne, talaga gayam apay-pay suwam tagmulan Ay, wan maray. Addaman nan ijay waiting shed dagiti kakadwam at chismusa. Si kansalaangan tururayan da. Ay, sanak pa'y laang amapan makichismays. Una agpay ti agmula. Ay ka nasaya at no kasta. Angay, abay ngayong bulos mo dagiti na uyong nga asaw. Ay, tapno kamatin dadagiti umagala iti bulak, di tarubay. Ay, uray siya, ngarngaranda kaon. Hey! Brownie! Ha? Brownie tinagan na, kat nangisit nga asaw. Ay, tapno saan nga kalong. Basta ka de. Ay, nagaduman gaya man tibo nga dagiti natangyaw. Ewan nga rin. At adumat dagiti umay agalalatan, adi damat ipakpakada. Ibulos ko ni Brown Tapno mabuteng da.
May saditan ni Nana Tuyang. Ay, wen! Inaldawsan nga may agala iti bulong ti marunggay. Ne, anyat tangad-tangadom dita Marituyang. Jay man sabong ti katuday, Maray. Ay na, awan pa'y sabong na day tamulak akatuday. Kay mulmulak pa lang amin kay Jay katuday ka. Ay kating ka dumawat kan ni Kapitan ah. Nagado ti sabong jay mula na akatuday. Amangan no agungag. Awanda, nagpaili da kan ni Maribanang. Kasta aya. Ingkalat ta mangalan. Kumari da kamat. Saan da kamat siguro nga imutan? Talagang awanda kapitan na. Mga laaklatan iti sabong ti katuday da. Agpakada aktulaang inton sumangput da. Ay, sos! Nagdakil nga asaw. Ay, kumagat siguro da ita. Ay, salakay! Hey! Salakay! Ay na, umay na kagatanan. Ay, tumaray ako! Taray, tuyang! Taray! Kwarog, ni Nana Matuyang, kamkamatan ti dakkel nga asaw. Oy, imbulos nga minda uncle ko jay dakkel nga aso da. Ay na, ingkatulungan. Ang mga nukagatan ti asaw. Sige, inakaon. Hey! Kwarog! Ay, kwarog! Akin aso iti na ita. Ay! Behave! Ay, Aso ni uncle ko da ita. Ay, Nauyo nga talaga da ita nga asaw. ay na, kinamat-kamat na kitdayn. Ay, napan kayo jay balay da uncle? Wan, napanak di mawat iti sabong ti katuday da. Ay, Iparit ngamin ni uncle kung adda mapanagala ka dagiti mula na. ay, Iso nga imbulos na jay nauyong nga aso na. ay, sana balay, maudin da ito nga idadawat ko iti mula da. Taagtubtubon dagiti mula. Nakita, Kapitan. Kinamat-kamat di asom ni Marituyang. Ay, apay nga min ang mapanlata agala iti mulak. Amo na ba't nga iparparet ko? Apay mo't ngamin nga iparit mo, Kapitan. Agmula da ah. Nagrigat ti agmula. Ito dawatin dalaan. Kahit tulong mo mo't kuman aday ta kadagiti ka baranggayam. Ay, saan na mabalin? Agmula da ba't tapno da panghalaan da iti sidaan da. Ay, adon ti kinamkamat di asom, Kapitan. Adun saan lang ang namarito yung tikinamat-kamat na. Nalay nga kamat di brownie. Talaga nasurwan na di nga asaw. Ay, imbaglakit din ta di na kinagat ni Marituyang. Binigat nga agwalisak dito'y arubayan inteng. Gapo kadagiti agtinag asabong kan bulbulong timulam anateng. Ay, ano sa madungo. Nagadot agtinag. Masaysayang laeng. Apay nga men, adi mo kayat nga ipadawat. Ay nagrigat agmula. Umay dala dawatan. Wen nga matintin nagdalaeng. Di tamot nga rod kabailan asidaan amin. Puray matinag kan masayang. Jak ipadawat dagitaan natin. Nagrigat agmula. Makaammo ka. Ay, si kalaeng ti kapitan nga amok, apirmiti imot na. Ay na, Mare. Minalumsamot ten asibsibugam dagita mulam anateng di tarubayan yaw. Ay uwan maray, tapno agbyag da. Kat nabiyagda mo't amin. Wan, uray dagiti taraken ko ang manok. Nabiyag da amin. Mayat tagtaraken, Mare. Ay katun amaray. Saan akong anapan nakichischismes ka nakisugsugal. Tanagmulmula laeng tinararamid ka. Ay ka nasaya at no kasta. Maray, pumanaw samot ni Kapitan. Ay wen, inaldaw a pumampanaw. Kadwa na ni Maribanang. Kasta ka day. Iso amadlaw mau, malaylaylayan dagiti mula ni Kapitan. Tadida maasikasawn. Un nga raw, sayang dagita ang mula. Ay, saan mo't nga rod ang masango nga asikaswan ni Kwarog. Tajay mo lagar aram tar aramidon na. Ay na, siyak sa itanti kaaduan iti mula, maray. Di nasaya at no kasta. Saan akong adumawat kadagiti kaaruba. Kawan, Siyak taon ti umay da pagdawatan. kahit kasanungay no may dumawat ni Kapitan kan Kamaray.
Ikam ka di, Mike. Kat imutan na kamot iday. Anggal, nagasan day tarayo, ma'am. Saan pa'y kwarog? Diyak pa'y utay makapag na. Katno ka na yun ti pa nagpa-check up yaw. Nasakit latamot ti sakak. Ay, kaasi ka magtanggal. Ay, diyak kung masango asibugan dagiti bulak. Na, Ay na. agpaspasagit kan sa mo tanggal. Sigurado. Sika kumabot ka anak at ti agsibog. Adumot namin ti aramidak anggal. Na, anya kumadagit ang aramidam. Agitulod iti pasaheraws. Agaram. Oh, di nagadaw. Dudwa lang nagadaw. Agitulod iti pasaheraws. Agaram. Na, Agitulod iti pasaheraws. Agaram. Agitulod iti pasaheraws. Agaram. Agitulod iti pasaheraws. Agaram. Oh, di nagadaw. Ipa-check up ko ni Inteng, Mare. Iso apasaray inaldaw kami nga agpailay. Aya. Nay, adumo nga rudan at isakit na no kasta. Ay, wen nga rod. No saan arayo jay high blood na. Aya. Isumo lagayam asaan anapan na kisesyon. Lumlumtag pa'y lang amin tisaka na. Ay, nagsidaman siguro na iti bawal. Di namot kayat asidaan dagiti natenggain mula na. Syakmut lati agsidsida. Ay, sayang dagiti nagbannugan na. Di namot nga rod kayat nga ipadawat. Asino kumamot ti dumawat ngay? Nagsimula damo aminain. Aya, Kaslaken ni Marituyang. Ay na, Maray, makitam la kumadagiti mula na itarubayan na, nagaduan nateng. Mangal alak, pay ano na duma? di nayimot, Maray. Saan? Kano inaldaw ang mapanak dumawat itinateng na? Manungay ti bayad na. Libre. Ay nagsayha aten no kasta. Saan nakas ken ni Kapitan, apakamatan na iti asaw dagiti mangala itinateng na. Ha? Warag, Napayanggal. nakatiliw kan iti manok. Itay pa'y nga imbagakken ka. Kasano amang tiliwak. Kat piyak pa'y lang dagiti manukyaw. Da, kunak manod di makeldan. Piyak da pa'y lang. Ay, sapay makasidsidaak iti manok. Awan mo tarakan ko amanok. Naibusan? Impapulutan kun kadagiti tanod kaw. Ano sa kon ati agsida iti bulbulong. Ay, na, Nay, napay nga rod nga agsangit kayo ngay. Maray, kumusta ni Kapitan? Jakmat makitkitan. Ay, agsaksakit nga rod, Marituyang. Aya, Marigatan amag na. Iso asaan pa'y la amakarwar. ay kaasimat nga rod ani Kapitan no kasta. Tao may kuntuman bisita. Ay, nagsaya aten no kasta, Maray. Tawan mo't ti makalagip amang sarong karken ko ana. Itatag sakit. Siyak Maray, malaglagip ko lata ni Kapitan. Kang runaan ang malaglagip ka. Jay panang pakamat na kanyak ijay dakkel nga aso na. Ha? Kumusta kan, Kapitan? Agsaksakit ka kanumag. ay, uwan ka raod. Ay, ado ti sakit kon. Sa anak pa yan ang makapangpangan. Isumit lagayam akim mutong kakapitan. Madlaw maw. Anya day jay. Inyalaan ka iti si daum amanok, Kapitan. Iso jay agkikya. Manok? Ay, nagsaya atin maray. Kun inyalaan ka pa'y itinat-nateng. Uy! Tanakitak dagiti mulam anateng ket nalaylay da amin. Kwa, jak nga binan masamsango asibugan. Ay na. Kiyak di manok nga itad mo Kaya't nan sa ti maparte mare. Maawatam mo't gayam ti panagkyak dagiti manok, Kapitan. Uwan sakpa iti kunam. Ay, dua jay itad ko, Kapitan. Anak mayatid. Dua? Mayat Tauray inungtan,
Ken pinabainan nak, idi ado pa'y timulam anateng. Ken pinakamatan nak iti asaw, ikan kalata, kapitan. Maray. Pasensya kan ano nakasao ak iti madikan ka. Please forgive me. Ayun, kapitan. I forgive you. Kastaan na toyang, saan ka nga gimula iti sakit tinakam kin ni kapitan? Ala sige, ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.